Daiyóre ar dhákottún hóbor fúna zade, hítara hérimma gorí hóbor battiri hín Rohingya mozolum koumoré fúnaiyóre usakka ói zaibo buliyóre, usakkattún basibálla buliyóre hérimma hóbor ókkol mozolum Rohingyar hañsé foóñsa de, en hoiyóre kissú hóbor fúna za. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí hár uggúa musolman báiyain beggún onora bála asó buliyóre. Aziya onorar muúntu kissú dorhari huá forede de, fúna forede éilla kissú hotá onorar muúntu hoibálla buli házir óiyi. Aziya hoiyúm de héçe bútore kissú dorhari hotá óilde, ziín niki Bangladecót mazé Rohingya mozolum ókkol bosót gorédde, Rohingya kemor mazé manúic asé, mozolum Rohingya ókkol asé, hítarar kissú hotá. Yá baade ziín niki Bangladecót mazé mozolum Rohingyar hañsé tíyaiyóre zibá niki commander in chief Abu Ammar Jununi asé, Abu Ammar Jununi lái buliyóre Bangladecót mazé Bangladec sorkaror hañsé abedon zanaiyóre misil goijjé de kissú Bangladecór manúic ókkol asé, hítarar babute. Yá baade aiyóre añárar zibá niki commander in chief Abu Ammar Jununi asé, híbar babute kissú hotá ókkol hoibálla buliyóre añí onorar muúntu házir óiyi. Tóile foóila cúrut mazé añára hotá hoiyúm de, zibá niki Bangladecót mazé Rohingya mozolumor hañsé tíyaiyóre Bangladec sorkaror hañsé abedon zanaiyé commander in chief zibá Abu Ammar Jununi asé, híbare zoldittú zoldi rehái gorí dibálla buliyóre Bangladecót mazé ziín mozolum Rohingyar face tíyaiyóre Rohingya mozolumolla buliyóre hotábattara hoiyóre Bangladec sorkaror hañsé abedon gorédde ziín Bangladecór roktor báiyain asé, mozolumor báiyain asé, gorifor báiyain asé, Rohingya musolmanolla buliyóre matiyóre Abu Ammar Jununilla buliyóre Bangladec sorkaror hañsé abedon goijjé de, hítarare Bangladecór ziín mozolum Rohingya Bangladec rifúzir mazé bac gorédde, bosót gorédde musolman ziín asé, Rohingya zará asé, tará dilottún Bangladecór ziín manúic asé, taráre dilottún cúkuriya zanaiyé ebong cúkuriya zanair. Onora beggúnoré fura Rohingya zatir torfóttun ar dilor bútottún cúkuriya, alhamdulillah. Yá baade aiyóre ehón ehón soledde hálotor uore góñrir thaim zerimma minite minite, sekene sekene, góndaye góndaye falde zagói, hérimma duniyair hálot ó falde zargói de yían buzá zar. Buzá zargói de híanolla buliyóre añára hár uggúa Rohingya zatir buzáre dhemakoré zerimma hálot fire hérimma hérimma buzíbolla buliyóre kucíc gorónna dorkar asé. Ehón ehón soledde hálotor uore añára Rohingya zatittún bicí bicí Allaré dhakon sa, bicí bicí Allar ebadot gorón sa, bicí bicí Allar hañsé dua magon sa. Kiyólla hoilé ehón asé de hálotor uore añára Rohingya zatittún Arkanot zaiyóre nizor cádin loiyóre zindigani gorónan bicí dure bicí muckilot óiye de yían suge dahá zar. Yá baade añárar zibá niki commander in chief Abu Ammar Jununi asé, ibár hálot ó, ibár hóbor ó dinottún dine firi zargói de yían fúna zar. Foóila Abu Ammar Jununiré dóijje de híya añárar dilor mazé zeddúr perecan no accíl, híyattún aró bec perecan ehón ehón soledde hálotor uore perecan lager. Kiyólla hoilé dine dine hóbor, eddin zodi kúcir hóbor fúnidde tákile ar din perecanor hóbor fúna za. Keéne hoitó sailé, ehón añára zibá commander in chief Abu Ammar Jununiré dóijje, híba ekkán hóbor mazé fúna giyé de, híba bicí cántit mazé asé, íballa buliyóre tinnúa ukil dóijje, híballa buliyóre hár uggúa manúic cestá goríyore zar íbare súraibálla buliyóre. Toi eén hoiyé de fúna giyé, yá baade aiyóre ar dhákottún hóbor fúna zade, hítara hérimma gorí hóbor battiri hín Rohingya mozolum koumoré fúnaiyóre usakka ói zaibo buliyóre, usakkattún basibálla buliyóre hérimma hóbor ókkol mozolum Rohingyar hañsé foóñsa de, en hoiyóre kissú hóbor fúna za. Hérimma hóbor zodi fúnodde tákile dóijjil de híyattún aró ehón ehón bicí ocánti lagi zagói. Toi híyanolla buliyóre hár uggúa Rohingya zatiye dine dine zeilla góñrir thaim falde zagói, hérimma hérimma goríyore nizor dil dhema goríyo, buzáriyo, firai firaiyóre buzíbolla buli kucíc goríba. Ar hár woktót mazé Abu Ammar Jununilla buliyóre dua goríba. Híba zate aiyóre Arkan decólla buli ham goríyore, Arkanot mazé mozolum Rohingya ókkol nizor rait loiyóre, nizor hók loiyóre zindegani goríbolla keda cúzuk óibolla buliyóre Allar hañsót bicí bicí dua goríbar dorkar asé. Híya baade aiyóre zará niki añár bidiyóre sar ar añár hotáre fúniyóre cúndor cúndor komen ókkol gorér, laik gorér, laik edde cúndor cúndor komen gorédde híyanolla buliyóre añár bidiyo zará sar, zará fúner hítarare dilottún cúkuriya. Yá zerimma añár bidiyóre laik gorór, cúndor cúndor komen gorór, hérimma goríyore komen goríyore añí zotodin foijjonto así hétodin fán añár fúañre táiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.